Ningkan asek Lokhimon Riso Ejang Krung Chingsa Amei kepadopon. Deopani along ihum agari chepharlephit. Tovar kaheno lapen dolong kave ajok Balijuri Ronghang arong arat kesung kephonang. Land Policy Give and Take MOU kachetok along song kep atum chedondun thekthe. Paipai niphai 26, 27 lapen 28 Panithom apharman aningkanvang ason thakthaksi Lokhimon Sangho Riso Ejang Chingrum Amei atum pen ningkan asek Lokhimon Riso Ejang Krung Chingsa Amei kepadopon. Labangso ajaimek Duarbagori constituency arlo Dolamara Lokhimon adovanpi Kuru akengri Bapuram Tokbi arong alongsi padopon. Labangso ajaimek along Riso Ejang Krung Chingsai padopon. Lapen satlang ke-un atum aphan sitame karcho padopon. Jaimek ateng pen adap porphai kethom pen kurupo atum kangthir methek pilo lapen adap porphai phli ra chitim apor ahut kuru aphan karchopon. Laso asai angdeng jutdet pen Krung Chingsai tame dengpon lapen bangso amei along meiphu Prodip Rongpi pensi mei chepahinphupon. Paipai niphai 28 arni laso ajaimek along alohi sarpo aman pen Lokhimon Sangho ameiphu tharepo Gandhiram Timung chetongdun. Sonsi so-arlo chingri amei chunbang Samipi Usa Ingtipi lapen thare Thaneswar Singnar atum ta chetongdun. Mei along Lokhimon aron kroi pamera tokbor charli ponlonang lapen Karbi akur ingthur ponlonang pu athepi ensi toklang aphuthak chethan chimum padopon. Hanjanglangso pen Rajib Sonongpi report, Malong News. Paipai niphai 28 arni adap porphai kep malom National Highway 39 tovarpi along ihum agari chepharlephit. Ihum cruiser agari kepangthek amek AS01 BS 9123 Nijang Karbi Anglong pen Deopani Mondir an kepale damji pu kedambom apor ahut Hanjanglangso pen Paklangso adak gari achaka ingbopdak. So ajoksi agari abang chepharlephitphit pen Langroi akung Thengpi arong along tongdam sitsi ahiring tangrak pen chingkoilo. Kachethapdun atum kadokave bang nerkep do pusi birta ripdunlong. Bonta kopai keme ajok maduta ahiring tangrak pen areng hu keso pon avelang. Gari katevar abang avarsai cho-ensi kapjoilo. Aphi raikom saikhi atum birta longdunsi adim along an paledun pen cheparidenglo. Birta ketokbom ahut arong amen lapen amen haihui pangthek ponlonglelang. Hanjanglangso pen Rajib Sonongpi report, Malong News. Lakha 17 Socheng Dhenta keparlo Balijuri Ronghang arong tovar kaheno lapen dolong kave ajok rat atum penang an kesung phonanglo. Motor kacheleng pen chenglok keso ke-un-e keponji aphan sitame ambulance tame cheleng un-edet anpinlo. Halapu school kedun osomar atum ta penang an kesung phonanglo. Kedamtang arni pen sitame council pen thang akerap ta longlepinlang pusi rong arat atum pen pachinipon. Lasi council pen kerap nangpale pen tovar dolong haihui nangsemarpi asonte kedam kevang kacheleng tame joikepo pusi Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom atum aphan rat atum pen kachiningri padikrimpon. Langkhang pen Komol Kathar report, Malong News. Neli men ke Khosting Teron, lapen dak Balijuri Chenglang Ronghang arong Chingthong Sar. Lapen dak labangso nanglitum dak Ronghang arong abang i-establish ko-anlo, ko-an bak arta dolo? Dak abang ke ini ke maybe arta 25 years mati. Jadi ko pen lang damlo, ini ko pen lang damlo ke 100 ko above. Kalang. Non nanglitum dak labangso Ronghang, Balijuri Ronghang arong along council pen aphrang lason, aphrang pen sitame dak scheme ason nangle ma nanglele? Lason scheme abang ke nanglelela. Nanglelela. Lapen non nanglitum dak tovar kehingno along pen nanglitum ko-an kesung phuik nanglo? Tovar kehingno pen langdamlo pute kesung ke dopiklo. Itum bara apor jongsi langdamlo le pute kesung chini pen chenglok, school kedun pen chenglok, bepar bani nani pini itheng kove, chujor chek chujor pen chenglok simi dukan bojar kedam simi bari kesiksak dopik. Mane barikha ahut pute arvi he. Atovar phalang nu pola, tabang pola, ke tovar hai henu pu inghan po, mane lake sodon ton ta dosi inghan phar mili. Lason jala ke dak, kilo puji da Langroi la dolong da ave. dolong pen ta bhari homosa dang itum dak arong abang ke. Dolong ta. Laso dak la Dichuroi pu do hedi. To Dichuroi pen parai seme dak Jengran Ronghang arong arat dolo, Munda Bosti arat dolo lapen Terang arong, Dichuroi di Terang arong hedi. Dak dona. Thorplot ke 50, 60 above dolang dak arong ai adon. Lapen block pen pini scheme longdun ma nangtum? Block pen scheme ke nonpu ke theklongle. Theklongle. Pini aphrang la Congress atum ahut job card pen pu la tovar nol pu pu han. Theklongle. Lapen labangso aphuthak non nanglitum dak Ronghang arong abang tovar ta nanglelelang lapen dolong ta nanglelelang, lasi labangso aphuthak nangli Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok dak EM, MLA, MAC atum aphan nangli ahin pen kopilo chiningri ponpo? Lale itum Karbi Anglong development nangji chingthur nangji pulote, atok si chingthur nangji pulote Team Karbi Anglong lapen non kedobomji CEM alangli Doctor Tuliram Ronghang ahin pen semi pini labangso a-channel along nelitum kachiningri ateng pensi alangli pen amatha pu chiningrilo. Athema itum Karbi Anglong ke paphi huplang, itum dak Socheng Dhenta, 70 nong Socheng Dhenta ke paphi na homosti lo. Lasi labangso a-Team Karbi Anglong pen jongsi pachingthur ponji pute nelitum kachiningri ateng pen alanglitum tame nangkoi pon nangpu pusi chiningri pon. Athema bhari akesung dolang nelitum laso bangso arong, laso area along, la Jengran Ronghang arong pen pu Munda Bosti Terang arong. Si tovar puno dolong puno la, mainly ke tovar lapen dolong. La hi sonni angbong si nangpilo pute nelitum labangso a-area along arong along kedo arat tame asap abang ke pakam thekpo chingthur ponpo pusi nelitum ta matha pon. Kasolai bom alangli BJP along isi non kachari bom alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan nelitum kachiningrilo la pini laso channel along. Lasi nelitum atovar mane te nelitum arong arat atum kacheleng ahubidha masi ave, lake ilitum rongber rongtha masi nelitum aphan nangthek pronglo. Nelitum ko-an akeduk kesung pen tong ladak kasulilo ma, laso alam abang ke lasi nelitum ning kethe ladak nelitum aphan laso kedam kevang atovar la mate la dolong kavelang, laso adolong ne kepiji alanglitum ne pivekpo pusi laso channel pini laso channel along pen thekponlong pensi alanglitum ne kanghon kangjinso do pensi nelitum aphan laso atovar adolong ne pipo pusi nelitum ta ning theponlo. Lapen laso atovar ajak along along pen pini karbhar pini ne kepi nangji pu lason ta do. Nelitum ko-an ne keduk kesung ladak pini ga cycle an sitame chongdoi pon un-e pu lason an kesung ta do. Lasi pu lason adim abang ke non ilitum laso pini picture ta lang pon-ik nang, kodaksi karbhar pi nangji ma pi nangne ma pu lason adim. Lasi alanglitum aphan lahai ahubidha ne pipo pusi ning theponlo. Paipai niphai 29 arni Diphu rongsopi along Land Policy Give and Take Assam lapen Meghalaya Government angbong MOU kachetok aputhak song 10 atum pen chedondun thekthe pu angthek mate ase angtong kachepidun. Sonsi Mindar Teron, Karbi Youth Development Association, Bikrom Timung, Karbi Unemployment Youth Association, Mongol Terang, Karbi Hills Development Right Council, Dhon Rongphar, Lumbajong Youth Development Committee, Sanjoy Tisso, Youth Alliance Against Corruption, Bhim Terang, United Protection of Karbi Anglong, Raising Milik, Karbi Anglong Labour Union, Gopal Teron, Student Youth Development Committee, Khorsing Tisso, Karbi Student Youth Organization lapen Angtong Phangcho, Association for Justice and Development atum chingrumsi chedondun thekthe pu chepaklang ponsi tar pangthek tame tarpon. Hanjanglangso pen Rajiv Rongpi report, Malong News. Longve ahemphu atum sitame pini arni anta non arni kangsam anta alangtum lamthe isi press media along chepaklang ponpelang. Lasi ahok ahak Karbi Anglong asor longle amalik sitame longle kecho longle ajoine tong longle chojordet ma pusi nelitum la council akethe kethe atum aphan, MP Horen Sing Bey atum aphan ta ase ave. Lasi kecho longle tong kejor ma mate kopine keklem tapji aphan tong pini Karbi Anglong le Meghalaya aphan chojordetlo ma. Jongsi chojordetlo pulo tangte alangtum rat athengno sitame chepaklang nangji. La number 2 abangke Hemprek alam aputhak ke pini itum kachinghon Horen Sing Bey sitame Delhi rongsopi dodesi pini Karbi Anglong Autonomous Council si nanghon ding. Kosonsi lason MP le Hemprek hangdun thekpo. Alangsi apatai patai ta Hemprek alam ningje bomlo, tame Karbi Anglong si ningje chot, lasi Parliament along ke ningjeje. Lasi neli lamthe ke padi ong-elo sitame nelitum pini postering ke logai. Mate song do-an, song 10 do, laso song 10 angbong pen KUYA do, SD, DRC do, KYDA do, UPKA, YAAC, AJD, LYDC, KYSO, SYDC, KALU. La song kep angbong sitame nelitum hamphang asong atum pini cherap pen ningduk chepaklangdunlo, pini Karbi Anglong le ha Meghalaya government aphan kipipo lapen apatai patai chingvai-etlo. Ta nelitum karjulong ateng pen ke kipi-etlo pusi pu, lasi non mat alanglitum kachingvai emergency Karbi Anglong kethe ding kethe kere atum an dak tokdun nangpo, laso tok angbong pen emergency laso longle kepapilongledetji aphan mondun nangpo pusi neli ahin pen inurilo. Sa, nanglitum pen organization pen jongsi na ningkan 2024 aningkan la Koch Bihar aphan hemprek ponpo pu. Ka, tangte Karbi Anglong aphan jongsi thangnak council asor thangtang di ponpo te nanglitum kopine kedeng ponji lapuson do ma? Oh, lake do nangkokpo. Athema Karbi Anglong ke Indian Constitution along ketoktang do. Lasi laso aputhak pulote pini Karbi Anglong arat aphansi choningri nangkokpo, nelitum ke rat athengno ha karjulongle rong atok ano atum ke karjulongle rong aso atum ta dokok tahai. Lasi nelitum organization pen ke rong aso aphan ta than nangkokpo. Hala non ruling government atum ke hemprek hang-undedetlo, palongledetlo pulote hala ke action ke nai abang ke rat atumsi action nangpo, matha pameka nangpo. Kopi itum kethe ding pamandet aphi pini Karbi Anglong arat atum aphan kopi apotsi raikom thekthedetlo, kopi apotsi hemprek aputhak ningje thekthedetlo pu labangsi nelitum pu. Alom so. Tangte nangtum kechengsi ke la non poster ketar pensi chesong pon thulo. Tangte laso kachesong pen sitame nangtum ha initiative en-edet ba respond ave lipon te kopisi deng pon thuji aphrang? Lasi nelitum kematha tang dolo. Tangte nangtum kechengsi ke la non poster ketar pensi chesong pon thulo. Tangte laso kachesong pen sitame nangtum ha initiative en-edet ba respond ave lipon te kopisi deng pon thuji aphrang? Lasi nelitum kematha tang dolo. Laso aphrang sitame jongsi lahai poster kelogai press media pidet pen thang action ave pulote, mo Karbi Anglong arat do-an suluk sodak dokok pulote, pini adai ke Karbi Anglong Autonomous Council kethe ding MP minister atumsi adai che-en nai pusi nelitum song ahin pen sitame. Alanglitum pherangke akorte atum pini nelitum Tarpang theklong, nai theklong pen kevangpo alangtum aphan chorolo. Nelitum pini Tarpang thek ketar nangkok athe labang ke non social media lapen pini Assam Gov, Meghalaya Gov lapen Home Minister pen alangtum MOU sign do. Lasi latum non 1 tarik ako latum review meeting do-i council pen delegate do-i pusi itum karjulong. Semai pini arnisi Tuliram Ronghang council non charibom present CM. Pi apotsi Karbi Anglong along organization do, student organization do, pen dak Karbi Anglong arat do. Jongsi lahai alam ahok pute alangli pini rat along van thekthedet kopi apotlo. Lasi nelitum hamphang asong pini dak do. Lasi nelitum alangliphan karju ingtung ke tongsekot pen alangli Karbi Anglong arat aphan alangli klardak alamthe laso apot paklang vek nang pusi nelitum hamphang asong pen choningrilo. Kardom media akorte atum. Lasi nelitum pini poster nanglogailo, pu tovar suding sitame thekponlongpo. Lasi nelitum postering logai kedet nangji apotlo, ahok pen alam mathadam pulo tangte. Ta pini Karbi Anglong ke longle ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council. Laso aputhak, lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum ke longle ahoi ke dak nangkepekpo pu ta chechinilo, alangtum Singthong Soseng Amri an ta lelaplo. Tame pini Karbi Anglong Autonomous Council hala Ronghang asangho sitame alangli lamthe si Karbi Anglong arat aphan paklang kelang. La-anchot ta kalilang. Non la nelitum ke hamphang asong po Karbi Anglong arat atum ta keningje arai do. Athema epi epo along ke ilitum ta longle phelang kelongdun nangji pu ke aron do. Lasi nelitum ta hamphang asong sitame Karbi Anglong arat atum aphan chonghurilo. Lasi nelitum ta nepo nepi alongle ke nelitum ta pi thekthe. Lasi asopo atum aphan ta bang kerai tang do. Apo api jongsi chiat slo lo tangte aso atum ta kecho nangji arai do. Halaso aputhak si pini nelitum postering ta logailo, lapen nanglitum athengno sitame lam ningjelo. La-anchot ta kalilang, nelitum la poster hini do. Halaso hini along ke isi ke hemprek aputhak. Lasi ladak ateng pulo tangte Cooch Behar aphan ke non MP election aphrangsi hemprek pidetpo. Pini Karbi Anglong atum ke kopi apotsi la hemprek aputhak pen samdunbrilo. Lapen laso aputhak si nelitum dak ketok ateng pulote Cooch Behar aphan kipi ke nelitum ta support dunlo. Karbi Anglong arat ta support dunlo. Lapen la alang Karbi Anglong atum aphan sitame Cooch Behar atum sitame akaprek kaprek hemprek hang asong atum sitame Karbi Anglong hemprek kehang along Article 244A laso aputhak ke nang support dunji aphansi nelitum ta Cooch Behar atum aphan sitame chonghurilo. Laso aputhak sitame nanglitum ladak postering logailo, nelitum aphi nanglitum thekponlongpo, lapen tovar malom ta theklong-olo. Lasi nelitum media thengno sita kachonghuri lapulo. Nombor isi abangke longle keja cherai komji aphan Karbi Anglong. Ihum school along ningkan kep soselo lo kethanthe. Socheng Dhenta keparlo Langkhang angkang Sabor Rongpi LP School along ningkan kep sose lo kethanthe alam keklang. Birta keripdunlong ateng ke labangso school along ningkan kep sose kethanthe pin ajok Terang hem asor atum hem chobotchedetlo. Isi manghumeme alam ke ningkan kep sose ne do school kethanthe pusitame nonpu anta school amen pen scheme haihui nanglebomlang pusi chiniponlong. Kedamtang arni TET pen ki-un athan abang labangso school along vanglo. Bonsitame School Management Committee ameiphu Mensing Terang khanthe thip mate pathan longledet ajok athan abang aphan pachedamjuilo. Alangli ningjepon ke alangli hem asor Congress charibom ahut pensi bangso school along thandunbomlo. Aphi alangliphan TET nangji pu pen TET asatlang patoklo, bontame un-edet ajok alangli than longledetlo. Bangso school alongle ke alangli methang alongle. Lasi labangso school along kepanghapji aphan tame tokjir pen palelo. Bontame MAC kelangpon pamemedet ajok, kechokche ajok lapusi donangkoklo pusi School Management Committee ameiphu Mensing Terang pen ningjepon. Langkhang pen Komol Kathar report, Malong News. Masi keklem ne contractor nangli chinidun ne? Contractor ke chinine sitame Rongmongve block pen pujuan lagi. Kalang lagi. Lapen dak abangke nangli ni aningkan abang pu thek-ikji ma? Ningkan ko-an bak dopo, labangso school along athan abang cherang. Ai, tu. Dopiklo di. Ningkan kep? Sose. Sose. Sose pu. Oh. Yo lagi, sapi buri lagi, tuang lagi. Kalang. Dan non school checking ta. Non. Sose do ulu le rok ta helo pu. 30 bosor bak di. Tisan. Kalang. Anke laso lapen dak abangke non abangke nanglitum si do-iklo bo? Lo lapulo. Oh, lo neli alongle te methang alongle. Methang meyadi patta ke raho. Bika he, anke ajo pini ne disturb re he, adung meyadi patta alongle. Tu. Khaila tu bom lo nonta. Na, nanglitum la than abangke bangke ajoksi nanglitum ta dak. Oh, jolongkoklo. Oh, oh. Mane neli longle ke chinghon he dal he. School hem tu. Oh, oh, semua. Kalilo, isi alam abangke bomlo pulote. Dan. Gut pikha to kogi. Oh. Lapen dak managing committee chinidun-ik ma? Labangso. Mensing Terang. Mensing Terang. Labangso Sabor LP School along nangli chinidun ateng ke ningkan ko-an bak dopo dak athan abang cherang? Lake kethan mane kepangcheng man kethan la he. Ningkan si tin si ada kana kuda, ini sedang tu yang ke building nanglelo, masi building dak ke nang itu. Dan la school along president. Nang. Oh. Lapen dak Nagaon alongle pu ma, laso ahem kekim ta kim longledetlo. Oh, dak rong chepon ni pulo, Nagaon alongle pu ma. Tidak ada. Kasap mane dak mika me bilang ke. Puna Nagaon alongle. Dak kasap lo pu ma ke. SDO atum ke me la yang pen tang, kuliah bor pen. Masi dak gaonbura atum lo ta, dak kekim lo, longle methang chepe lo. Neli hem sar si thanlo, school lo. Si TET pidun lo kota hini, bidang result ta, kita Congress aja. Amatsi non nang office no, mane vanglo la officer star lo. De nang jongsi, anke hala dak kene office no, marak kene pine ku West North pensi mane TET ketok tang, master nangkoi lo la. Mane di pajon nang lo. Kopi pon? Kopi pon mane la neli te TET papidun mati. Lahai result ta nangkipide. Lapen ako along kaprek pen ke pajon longle, pajon. Longle ta methang. Si paduk ta methang, hem kim ta methang. Kalau si La, school sitame nangli methang si chini methang. Kikim lo la, tangka pen, tangka pen nangli lo. Lasi kikim. Lapen dak, juntu laso school kethan the ningkan ko-an bak dopo? La Congress ne ningkan ko-an, ningkan soksi na ke bak do. Congress tidak lo, school bang. Laso pen than ni jepin na tadi. Lalu. Masi, la, ba, sapun tum nang school. La dum pulo, lo nang dan aku bilang school di biru ke. Ampar nang lero. Duten pidun do. Laso school bang? Close. close nang. Oh, laso school abang ginghap cheng nang pusi nangli abang return, return hosi. Pidun dolo. Oh, kothai lo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.